Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Atraver MoCloud, se enn nouvo platform elektronik ki finn met a la dispozision piblik gratwitman par gouvernman. Apart bann akt de nesans ek maryaz, lakse anlign kouma bann permi kondwir ek bann sertifika akademik pou osi posib, enn anons ki finn fer par Premie Minis. Priorite gouvernman, reouvertir de nou bann frontier previ pou 1 oktob. 60 vol prevwar apartir mwa oktob ek bann vol komersio dan Rodrig pou repran le 1 novam. Akor de partenaria ant Higher Education Commission ek Minister de Ledikasion e Commonwealth of Learning pe donn posibilite a bann dimoun ki plis ki 18 an swiv bann kour anlign e gratwitman. Lor plan internasional, konfine depi 31 zwiye pou met enn gran frin a enn nouvel vag de la coronavirus, bann abitan de La Réunion pou konpletman dekonfine apartir sa samdi la. Bann Morisien pou kapav download zot akt de nesans ou zot sertifika maryaz atraver MoCloud. Se enn nouvo platform elektronik ki finn met a la dispozision piblik gratwitman par gouvernman. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn reiter so vizion pou fer Moris enn pei for dan e-government. Plizier bann lezot proze nimerik ankour ou ankor Digital COVID-19 Vaccination Pass pou osi fer. Anons ranplasman Computer Misuse and Cybercrime Act de 2003. Anou get kont randi de Abdel Bolaki. mocloud.govmu.org, finn lanse par Premie Minis se zedi a lotel di gouvernman. Sa platform elektronik la permet a gran piblik pou download gratwitman zot akt de nesans ou mem zot sertifika de maryaz. Pravind Jugnauth finn teste le nouvo sistem avek sikse. Pou le sef de lexekitif, se enn nouvo inovasion dan bann servis piblik pou fasilit le kotidien de la popilasion. MoCloud is a major breakthrough that opens a new chapter in our journey to paperless governance. Services provided via this platform will maximize the opportunities for using digital technologies to make public administration more efficient and improve customer experience. Our goal is to be a leading e-government that delivers high quality and cost-effective services to the people. Other documents that will be made accessible on the MoCloud at a later stage include driving licenses, academic certificates, and utility bills. This online application will also help in our fight against COVID-19. A digital COVID-19 vaccination pass will soon be available on the platform for those who have been vaccinated. Sa proze la, selon Pravind Jugnauth, li kadre avek vizion gouvernman pou miz lor bann nouvel teknolozi pou fer avans Larepiblik de Moris. Mauritius is currently connected to the world through three submarine cables. The deployment of the fourth submarine cable is actually in progress. This cable will be operational within the next 2 years. In July this year, Mauritius became one of the first few countries in Africa to introduce 5G technology, the fastest cellular network technology ever developed. The availability of skilled resources stands as a major challenge when it comes to new and emerging technologies. This is why government is investing on capacity building to equip our people with the know-how to surf in the digital environment. There is an imperative need to consolidate our legal and regulatory framework. In order to face the new challenges ahead, the Computer Misuse and Cybercrime Act 2003 is currently under review and is expected to be replaced by a new piece of legislation to better address cybersecurity and cybercrime in Mauritius. Digital technology is a game changer. It will speed up the transformation of government entities into smart service providers. Le lansman de la platform MoCloud finn osi koinsid avek la Journée internationale de l'identité ki finn selebre se 16 septam. Apart bann akt de nesans ek maryaz, lakse anlign kouma permi kondwir ek bann sertifika akademik pou osi posib. Enn anons ki finn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pandan seremoni lansman MoCloud. Voici enn extre de so diskour. Pou aksed a MoCloud, itilizater la bizin anrezistre li dabor lor mopass.govmu.org pou gagn so idantite dizital. Sa li obligatwar pou benefisie bann servis gratwi de mocloud.govmu.org. A koumanse se zedi par le telesarzman de lakt de nesans ek sertifika maryaz. Sa platform la, li finn devlope par le Minister de la Teknolozi de Linformasion, de la Kominikasion ek de Linovasion. Lotantifikasion, tou kom lasekirite de bann dokiman, egalman asire sur MoCloud, selon le minis Deepak Balgobin. Olie ena enn tenm, zordi teknolozi nou ena enn QR code. Sa dokiman la, li gratwi. E QR code la, an term teknolozik, nou dir li, li digitally signed, ki vedir ou pa kapav tamper avek sa dokiman la. Ou al fer ou bann demars dan bann diferan institision, labank, biro, minister. Zot scan sa QR code la, e ofisie la, li pou fini kone sa QR code la, sa lakt de nesans la, li genuine, ouswa kikenn inn fabrik enn. Donk, ena enn eleman de sekirite ki anpes kikenn fos enn lakt de nesans ou enn lakt de maryaz e bann lezot dokiman evantielman. Bann lezot dokiman pou azout biento a sa platform nimerik la, notaman permi kondwir, bann sertifika akademik ou mem le pas vaksinal kont la COVID-19, entre autres. Le sistem itilize par MoCloud, se stokaz bann dokiman anlign ou le cloud storage an tout sekirite ek aksesib gratwitman a tou moman. Lasosiasion de konsey de distrik finn remet enn sek de 700 000 roupi o Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, sete dan so biro dan Port Louis zordi. Bann prezidan de set konsey ti prezan. Se premie fwa ki lasosiasion pe kontribie a sa fon la pou soutenir bann zefor gouvernman dan so lit kont COVID-19. Anou ekout prezidan konsey de distrik de Moka ki pe asir prezidans de lasosiasion. Nou ena enn fon ki nou pa pe servi pou le moman parski lakoz de COVID, e nou kone le gouvernman inn fer boukou pou tou bann Morisien ki ti dan le bezwin, inn fer boukou de donasion, e nou, nou panse, o nivo de lasosiasion de District Council, pou fer enn donasion a Prime Minister's Relief Fund, ki pou kapav ed ankor bann Morisien. La, mo bizin remersie le Premie Minis, ki le gouvernman an zeneral, ki pe aloue bann fon neseser pou, a tou local authority, kot nou pe kapav fer boukou proze, mem dan le period difisil ki nou pe fer fas. Anou al fer le pwin lor COVID-19 dan pei. 165 nouvo ka pozitif san sintom ek sis nouvo ka dan lopital ENT. 843 324 dimoun finn resevwar zot premie doz de vaksinasion kont COVID-19 ek 784 184 dimoun inn gagn zot deziem doz. Pou reouvertir konplet frontier le 1er oktob, nou pou pas a 60 vol par semenn, enn reouvertir bien inportan dapre Deputy Prime Minister, parski 100 000 dimoun gagn zot lavi dan sa sekter la. Steven Obeegadoo dir ki nonb ka COVID-19 finn bese depi lafin out ziska ler. 330 ka an mwayenn a 161. Li anonse ki repriz bann vol komersial lor Rodrig finn ranvwaye pou le 1er novam. Nou ekout Steven Obeegadoo, Deputy Prime Minister. Reouvertir, se dabor pli boukou avion vinn Moris pou amenn pli boukou pasaze, sirtou touris. Tourism ki enn pilie de nou lekonomi an zenou. Le tourism, se tou dimoun ki travay otour de bann lotel. Si nou pa fer reouvertir, nou pe koz lotel ferme, nou pe koz dimoun perdi travay, nou pe koz bann ti lantrepriz, restoran e lezot ki fer fait, nou pe koz nou lekonomi nasional ki res anpann, parski si 100 000 fami napa gagn lamone pou depanse, pou konsome, se tou lezot sekter lekonomi ki afekte. La priorite du gouvernman e du Premie Minis finn touzour lasante de nou popilasion. Se pou sa ki kan nou ti bizin e nou ti kapav fer li, nou pa finn ezite pou ferm partou, barikade, fer enn lockdown total. Answit, nou finn dekonfine gradielman. Nou finn gagn enn deziem lepizod Covid an 2021, nou finn bizin repas par enn period de konfinnman e nou rekomans dekonfine parski gouvernman finn touzour dir li, bizin fer enn balans ant lasante, proteksion lasante e lekonomi. Réinvente destination Maurice, le marché international avec réouverture de nou bann frontière sans restriction à partir 1er octobre. Se enn de bann objektif de la Mauritius Tourism Promotion Authority. Dan sa kontex la, finn ena enn lansman enn klip lor bann atou de nou pei. Enn mezir ki inskrir dan vizion gouvernman pou atir plis viziter etranze dan nou bann lotel. Thierry Ramasawmy e Daniel Haiti. Avek reouvertir konplet bann frontier previ pou le 1er oktob, Mauritius Tourism Promotion Authority pe fer aktielman promosion Moris deor. Li pe fer sa atraver enn klip ki pe vant bann atou pei, me sirtou lakey bann Morisien. Linstans oule atir enn nonb inportan bann viziter, ikonpri bann seki sorti bann marse tradisionel, me sirtou montre ki Moris li enn destinasion sir. Avec l'approche de la date de la grande réouverture de nos frontières à partir 1er octobre, donc la MTPA pe kontigne market Maurice. Donc nou pe aksantie nou bann kanpagn de marketing, non selman pou kree lavizibilite, me osi pou stimil lademann pou ki touris kapav koumans retourn Moris apartir 1er oktob. Se tou enn stratezi ki nou met an plas. Donk la, se enn teaser ki nou lanse e nou pou fer sa lor tou nou bann kano de distribision. Lazans Promosion Morisienn pe osi elarzi so rezo ek pe ouver ek rann aktif so bann biro atraver lemond. Li pe miz osi lor enn imaz de Moris fort ek revitalize lor diver marse. Bann komiser Gaspard Pierre-Louis e Roussety ti fas a lapres gramatin pou komant lor sitiasion Covid-19 dan Rodrig. Rodrig kont aktielman sis respirater artifisiel e komision finn aste bann nouvo lekipman. Enn lekip dan Moris pou al Rodrig pou evalie sitiasion e bann mezir ki finn met sir pie pou ki pena okenn ka Covid-19 dan lil. Danigel Colette. Dapre Franchette Gaspard Pierre-Louis, sitiasion li pa ti kouma li ete zordi kan desizion ti pran pou ouver bann vol. Li pe dir ki zordi lasitiasion finn revwar. Li'nn souligne egalman ki lavi imenn li reste priorite Konsey Exekitif. Le Konsey Exekitif, le chef komiser, nou finn emet le swe ki nou gagn enn team depi Moris pou vinn assess fully nou state of preparedness and readiness an fonksion de levolision de lasitiasion, pou get bann ekipman ki nou ena, me osi le personel, entre autres, sa domiciliary monitoring unit ki nou panse pou tre inportan pou nou kapav swagn bann dimoun a domisil si bezwin. Komiser Roussy finn met laksan lor preparedness plan. Li finn osi tenir pou rasir lapopilasion kant o nonb de respirater artifisiel ki disponib dan Rodrig. Nou ena an tou, an tou Rodrig, nou ena sis ventilators, me de an izolasion a Mont Lubin. E si pou bizin transfer se de disi, de Crève-Cœur a Mont Lubin, li pa pou enn problem. Simon Pierre osi pe invit lapopilasion pou mintenir bann zes baryer ek fer zot vaksine. Kanpagn vaksinasion ki pou repran le 22 septam prosin. Depi Zanvie, plis ki 843 000 kart vaksinasion kont COVID-19 finn oktrwaye. E si an ka nou perdi nou kart vaksinal, ki nou bizin fer? De Zanvie ziska zordi, plis ki 300 dimoun inn perdi zot kart vaksinal. Bann eleman de repons dan sa reportaz la avek Dasa Apalasomi. Plis ki 843 000 Morisien ena enn kart vaksinasion kont COVID-19. Azordi, sa kart la, li indispansab, parey kouma kart idantite. Enn paspartou ki ena tou so linportans. Kart vaksinasion, li bien inportan. Parski aktielman, kot to pe pase, se samem bann la pe rode. Get dernieman, mo'nn pas lopital, mem mo pa'nn gagn rantre pou get mo fami. Be mo'nn oblize vini pou fer mo premie doz vaksin, atraver sa, mo gagn mo kart, mo kapav pas partou aster. Mo pou fer enn fotokopi avek li, mo pou gard enn dan mo loto, enn mo gard lakaz, parski enn kart sa, ninport ki moman, nou kapav oubliye li kelkepar, pa kone. Me ki arive si nou abim ou nou perdi sa kart vital la? Kapav gagn enn nouvo, me ena tou enn prosesis a swiv. Si enn dimoun inn perdi so kart vaksinasion, li bizin al dan enn stasion lapolis. Dan enn stasion lapolis, li bizin dir ki li'nn perdi so kart vaksin. Lerla, bann polisie ansarz stasion lapolis pou donn li enn memo. Li pran sa memo la, li al dan sant vaksinasion avek so kart idantite. Lerla, bann ofisie pou pran 2 zour pou fer verifikasion. Lerla, li pou gagn enn nouvo kart vaksinasion. Nou ena enn selil spesial, li fer verifikasion avan ki li issue enn nouvo kart vaksin. Toulezour nou gagn reket, nou gagn li atraver nou sant vaksinasion ou nou gagn li dan nou hotline 141. Alor ki bann otorite pe pans pou administre enn trwaziem doz vaksin, lakestion lor enn nouvo kart vaksinal li aktielman evoke. Nou pe ankor pe travay modalite pou administre trwaziem doz. Nou pe ankor pe travay eski nou pou servi mem kart vaksinal ou nou pou servi enn nouvo kart vaksinal. E anmemtan, nou osi pe travay eski nou pou servi mem le consent form ou nou pou servi enn nouvo consent form. Lakart vaksinal inn vinn indispansab o kotidien. Pou sa rezon la, sertin dimoun pran sa kart la enn gran swin. Enn akor de partenaria ant Higher Education Commission ek Minister de Ledikasion e Commonwealth of Learning pe donn posibilite a bann dimoun plis ki 18 an swiv bann kour anlign e gratwitman. Lor plan internasional, konfine depi 31 Ziliet pou met enn frin a enn nouvel vag koronaviris, bann abitan de La Réunion pou konpletman dekonfine apartir sa samdi la e kouvrefe li pou repouse a 23 zer. Se enn anons ki finn fer par prefektir dan enn kominike. Fin Zilye, alor ki lepidemi ti an os, to infeksion finn depas plis ki 400 avek enn to de 10 poursan. Anou al get nouvel letan. Aswar pou ena enn divan leze venan di nor-est, anviron 15 kilomet par er. Pou ena bann niaz aswar avek inpe lapli lor parti est de lil ek plato santral. Demin, letan pou mi kouver, pou ena bann lapli lor larezion est ek lor bann oter. Lamer pou azite odela de nou bann resif avek bann vag di sid-wes de lord de 2 met. Leve soley demin a 6 er 4 ek kouse di soley demin a 18 er 4. Nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.